Bore da pawb a chroeso cynnes iawn i'n Oedfa Cymraeg. Wel, dwi'n edrych ymlaen at eich gweld chi'n waith eto yng Nghapel Salem i addoli Duw gyda'n gilydd. Diolch i bawb sydd wedi cyfrannu i'n oedfa ni y bore yma. Gweddion. Duw graslon, rydyn ni'n agor ein calonnau, ein meddyliau ac ein uneidiau i ddaddoli di. Diolch am ffrindiau a theulu. Gofynnwn y bydded di'n rhoi nerth i ni ac yn ysbrydoli ni gyda dy gariad. Gofynnwn y bydded di'n llenwi ni gyda tangnefedd mwyn i ni ddangos dy gariad a gras i eraill. Daiwn ato ti fren yn cariad yn enw dy fab ac yn nerth dy ysbryd. Amen. Rhufeiniaid Pennod 8, adnodau 31 i 39. O ystyried hyn oll, beth a ddywedwn. Os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth trosom ni oll. Ac os troddodd ei fab, sut y gall beidio rhoi pob peth i ni gydag ef? Pwy sydd i ddwyn cyhuddiad yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r un sy'n dyfarnu'n gyfiawn. Pwy sydd yn ein collfarnu? Crist Iesu yw'r un a fi farw, yn hytrach a gyfodwyd, yr un hefyd sydd ar ddihaelaw Duw, yr un sydd yn ymbil trosom. Pwy a'n gwahana ni oddi wrth gariad Crist? Ai gwrthrymder, neu ing, neu erlyd, neu newyn, neu noethni neu berygl, neu gleddyf. Hyn yn wir yw ein rhan fel y mae'n ysgrifenedig. Dy fwyn di, fe'n rhoddir i farwolaeth drwy'r dydd, fe'n cyfrifer fel defaid i'w lladd. Ond yn y pethau hyn i gyd, y mae gennym fuddugoliaeth lwyr trwy'r hwn a'n carodd ni, a rwyf yn gwbl sicr na all nac angau, nac einioes, nac angylion, na'r thywysogaethau, na'r presennol, na'r dyfodol, na grymusterau, na'r cychelderau, na dyfnderau, na dim arall a greuwyd ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Clywch adrodd mawr cariad. Clywch adrodd mawr cariad, mab Duw ar y byd, pan ddaeth ef o'r nefoedd i'n prynu mor ddrud. Peri chwi gofio am gariad mab Duw, a'i foli'n wastadol tra byddwch wi byw. Fe ddygodd ar groegbren ein pechod bob un, fe'n golchodd o'n beiau drwy'r wir waed ei hun. Fe'n gwnaeth ni'n brenhinoedd a ffeiriad i Dduw, molianw ni'r Iesu tra byddwn ni byw. Gogoniant a gallu, a diolch bob pryd, a fyddo i'r lan drindod am ein prynu mor ddrud. A mawl glod a moliant, un prynwr
a'n pen idd a ddwede pob Cristion yn wastad. Amen. Diolch. Bore da pawb. Pan mae bywyd yn anodd a mae pethau'n ansicr, mae'n gallu teimlo bod pawb a phopeth yn eich erbyn chi. Mae ansicrwydd yn dod â theimladau o amheuaeth ac unigrwydd. Does neb yn hoffi ansicrwydd, achos mae'n anodd wedyn i wneud penderfyniadau a chynlluniau ar gyfer y dyfodol. Mae llawer ohonom wedi bod yn teimlo'n ansicr iawn yn ddiweddar, gyda sawl yn cwestiynu'r arweiniad arnom gyda dydleuon mawr ymysg y gwleidyddwyr a gwledydd gwahanol yn gwneud pethau gwahanol. Ond pwy yn union ydy ein harweinydd? Beth mae rhaid ni gofio wrth gwrs ydy bod angen canolbwyntio ar Iesu yng nghanol pob peth. Fe yw ein harweinydd. Yn ei lythyr at y Rufeiniaid, mae Paul yn dweud, os yw Duw trosom, pwy sydd yn ein herbyn? Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi farwolaeth trosom ni oll. Ac os roddodd ei fab, sut y gall beidio rhoi pob peth i ni gydag ef. Felly, gyda chymorth Duw, does neb na dim yn gallu cael y gorau ohonom. Mae Duw ar ein hochr yn golygu ein bod ni'n gallu cael yr hyder i gerdded ymlaen, ac i gerdded ymlaen trwy bopeth. Mae Duw yn dod â sicrwydd i fywyd. Mae e'n dod â chydernid a gwreiddiau cryf, a dyn ni'n gwybod bod rhoi ffydd yn ddwef yn golygu sylfaen pendant. Yn llyfr Mathew mae e'n dweud, pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe cyffelybyr i ddyn call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw. Ond ni syrthiodd, a mae fod wedi sylfaenu ar y graig. Pan mae amserau drwg yn dod, mae Duw yn gweld hyn fel cyfle i'n harwain yn agosach at o ef. Mae'n teimlo i fi bod Duw yn caru gweithio arnom pan mae problemau yn dod o bob cyfeiriad. Felly, ddylen ni fyth ofni, achos mae Duw ar ein hochr, ac mae'n gallu cyrraedd pob un o'n hanghenion. Yn wir, yn llythyr Iago, mae'n dweud, fy mrodyr, cyfrifwch chi'n llawenydd pur pan syrthiwch i amrywiol brofedigaethau. Mae hyn yn anodd wrth gwrs. Dyn ni ddim yn teimlo fel bod yn llawen pan mae pethau yn drom arnom. Ond un o'r pethau gorau am ein perthynas gyda Duw ydy ei fod ein harglwydd yma gyda ni. Dyn ni ddim yn gorfod wynebu pethau ar ein pennau'n hunain, ond dyn ni'n cerdded law yn llaw a'n Duw a'n gwaredwr. Mae'n perthynas gyda fe yn gallu gwella pob sefyllfa. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd yn gyfarwydd ar gerdd Footprints in the Sand gan Mary Stevenson. One night I dreamed I was walking along the beach with the Lord. Many scenes from my life flashed across the sky. In each scene, I noticed footprints in the sand. Sometimes there were 2 sets of footprints. Other times, there was 1 set of footprints. This bothered me because I noticed that during the low periods of my life, when I was suffering from anguish, sorrow, or defeat, I could only see 1 set of footprints. So I said to the Lord, "You promised me, Lord, that if I followed you, you would walk with me always. But I have noticed that during the most trying periods of my life, there have only been 1 set of footprints in the sand. Why, when I needed you the most, you have not been there for me?" The Lord replied, "The times when you have seen only 1 set of footprints is when I carried you." Mae'r gerdd yn dweud y cyfan am sut y gallen ni bwyso ar a dibynnu ar Dduw bob tro. Mae'n rhaid ni gael ffydd bod Duw mewn rheolaeth, a mae'n gwybod beth mae'n gwneud, ein bod ni ddim yn gallu gweld hyn ar y pryd. Be sy'n bwysig nawr felly
ydy ein bod ni'n cyfathrebu â Duw mwyn gofyn iddo fe ein harwain ac i roi doethineb i ni ym mhob peth. Mae rhaid i Dduw wybod beth sydd angen arnom. Fel mae'n dweud yn Philippiaid, peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth, gwneile eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw, trwy weddi ac ymyl, ynghyd â ddiolchgarwch. Felly wrth droi y meddyliau a gweddiau at Dduw, dyn ni'n gallu cyflawni pob peth gyda sicrwydd trwy ein ffydd. Wrth weddio, dyn ni'n cyfarfod y Duw, a mae hyn yn gallu ddigwydd unrhyw le neu unrhyw bryd. Heb weddio, dyn ni'n ceisio gweithio a chyflawni pethau yn ein nerth ein hunain, a dyw hynny ddim yn llwyddiannus iawn fel arfer. Gyda Duw, gall unrhyw beth ddigwydd. Weithiau, dyn ni'n teimlo'n dwp yn siarad â Duw am bethau sydd i ni yn fach neu'n ddibwysig, ond ddylen ni ddim. Mae Duw eisiau ein helpu ni gyda phob agwedd o'n bywydau. Mae gweddio yn rhoi ffordd i ni gyrraedd doethineb Duw, ac felly mae rhaid ni fod mewn cysylltiad agos ag ef, os dyn ni eisiau cyflawni pethau da yn ein bywydau, yn ein teuluoedd, yn ein cymuned ac yn ein capel. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngairiau yno chwi, gofynnwch am beth y fynnwch, ac fe roddir i chwi. Gweddiwn. Arglwydd Iesu, pan gerddais gyda ni ar y ddaiar, wnes ti lledaenith pŵer i achad, ac felly heddiw rydyn ni'n rhoi yn dy ofal cariadus pawb sy'n cael ei effeithio gan y coronavirus. Cadw ni'n gryf mewn ffydd, gobaith a chariad. Dere a ryddhad i'n sâl, ac amddiffyn y rhai sy'n gofalu amdano ni. Codwn ein gweddi at y tu arglwydd, ac ymddiried yn dy drigaredd anfaidrol, wrth i ni aros am doriad y dydd. Amen.
Dewch i ni gyd weddio. O Dduw ein tad, diolch am i ni gael dod i oedfa arall. Agor ein llygaid i weld bwar cyfamod. Agor ein calonnau i adnabod nad yw daddewidion wedi pallu, nath fraich wedi byrhau. Tor drwy'r cymylau heddiw a lloni'r lle ath hyfryd bresenoldeb. Os caf Iesu, dim ond Iesu, bydd y nef yn olau i gyd. Bydd yr heilwen wedi codi ar fy mywyd yn y byd. Y mae cariad yn hir ymaros. Y mae cariad yn gymwyn asgar. O Dduw, helpa ni fod yn amyneddgar, hyd yn oed pan fod pobl yn wirion ac yn ffôl. A helpa ni bob amser i ddangos yr un caredigrwydd tuag at eraill ac y dymunem iddynt hwy ei ddangos tuag atom ni. Nid yw cariad yn cenfigeni. Nid yw cariad yn ymffrostio. Nid yw cariad yn gwneud dim sy'n anweddus. Nid yw'n ceisio i ddibenion ei hun. Nid yw cariad yn gwylltio. Nid yw'n cadw cyfrif o gam. O Dduw, helpa ni, rhag i ni ddigio o fethu cael ein ffordd ein hunain. Rhag i ni fod yn bobl anifyr sy'n ein gwneud hi'n anodd i eraill gydfyw â ni. Rhag i ni gasau cerydd e beirniadaeth, a ninnau efallai'n teimlo nad ydym yn ei heiddi. Nid yw cariad yn cael llawenydd mewn anghyfiawnder, ond y mae'n cydlawenhau ar gwirionedd. O Dduw, cadw ni rhag cael pleser mewn drygioni, ond yn hytrach boed i ni ddarganfod llawenydd wrth wneud yr hyn sy'n iawn, a helpu eraill i wneud yr hyn sy'n iawn. Y mae cariad yn goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. O Dduw, helpa ni i oddef pob niwed a sarhad heb chwerwi dim, i beidio a cholli ffydd yn Iesu Grist, i beidio a digaloni pa mor dywyll bynnag fod rhagologion, i ddal ati hyd y diwedd a pheidio ac ildio dim. O Dduw, cariad wyt ti, helpa ni ddangos dy gariad tuag at eraill. Bendith y Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fyddo arnom ni ac ar ein gwaith anhaddoliad. Rhodded i ni o leini'n harwain, dewrder i'n cynnal, a chariad i'n huno, yn awr a hyd byth. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Daro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddai yw ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni y brofedigaeth, aeth y gwarad ni rhag drwg. Canasaeddod ti yw'r deyrnas, a'r neth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Amen. Boed i'r arglwydd eich bendithio chi ac amddiffyn chi. Boed i'r arglwydd wenu'n garedig arnoch chi a bod yn hael tuag atoch chi. Boed i'r arglwydd fod yn dda atoch chi a roi heddwch i chi. Amen.